الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Хириял диналъул вацал, нилъехъ тӀаде къасиги нилъер гӀемер вачӀунев, имаха гьобол шайх ГӀали-хӀажи вачӀунго нилъее дагьаб вагӀза-насихӀат гьабизе. Гьелъав Рамазан моцӀалда жаниб гӀибадат абураб жоялъул магӀна нилъеда лъала гӀемер буго, тасбихӀ, зикр, ралел таравихӀал, игӀтикаф, гьелдасан ишун гьединго, имаха Аллагьасеги хӀажатал, Аллагьасдаги нилъ гӀагар гьарулел буго, Аллагь рехсолеб, имаха гьесул диналъул бичӀчӀи тӀалаб гьабулеб, нилъее цоцазе тазкир, насихӀат бугел мажалисал, имаха батӀав, как кватӀунеб жо букӀунар нилъер блокабаз жеги заманги буго, иншаллагь, гьесда хабар-чӀабарги гьабила, хадуб, иншаллагь, нилъеца блокалги бан, таравихӀ бан, гьедин тӀубазабила. Тафаддал, шайх. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хирияб ЦӀолода росдал жамагӀат. Нилъеда киназдаго лъалелдасан ккола нилъ ругеб гьаб моцӀ Рамазан моцӀ кколеблъи. Жиндилъ гӀажаибго Аллагьас баракат гьабураб, бусурбабазда жаниб цо чӀаголъи жиндилъ бижулеб моцӀ букӀиги. Нилъеда лъазе ккола гӀибадаталъул бищунго лъикӀаб кинаб абунани, жиб букӀулеблъи жиб даимаб. Нилъеда бихьула ихдала гӀужалъ, маялъ, моцӀалъ киса-кирего цӀадал ран авлахъ гӀурччинго букӀун. Цинги июнь, июль, август моцӀалъ цӀад бачӀого, доб банщинаб гӀурччинлъи бакъуца бухӀунги рехула. Гурищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъер гьабулеб гӀамалги гъодин гьечӀого букӀине нилъ ругьунлъизе, нилъеца гьабулеб лъикӀаб гӀамал хадубехунги даим гьабиялдалъун. Нижее гьанисан цо ишара гьабизе букӀаралдасан ккола, дица гӀажаиблъи гьабула, Рамазан моцӀ щведал тарахӀазде кинавго чи вакӀарула. ТарахӀ гьеб ккола тӀоцебе исламалъул авалалда жив-живас батӀа-батӀаяхъа балеб букӀараб как жамагӀат гьабун бачӀого. Хадуб ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул заманаялъ гъосда цо сахӀабияв довехун как балев, цо сахӀабияв гьанивехун как балев вихьидал, гъос гъол киналго дандеги гьарун, гъозие имамлъун тула Убай ибн КагӀб абун сахӀабияв радияллагьу гӀангьу, Къуръан жинда лъикӀ лъалев, къариаздасан, хӀуффаздасан жив вукӀарав. Цинги цо къоялъ ГӀумар асхӀабасда радияллагьу гӀангьуясда гъол цадахъ рекъон как балел рихьидал, гъос абула: «نعمت البدعة هذه», бидгӀаялъул лъикӀаб гьаб бидгӀа бугила бусурбаби цолъизарулеб абун, цо мухъилъ чӀезарун, цо имамасда нахъ жал чӀолел абунги. Ва гьелдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас тарахӀазул хӀакъалъулъ абичӀеблъи абураб хӀадис, жинца абураб, боголил какдеги рогьалил какдеги вахъуларев чиясулъ нифакъалъул тӀабигӀат-гӀамал букӀулин абун. Нилъеда гьанисан бичӀчӀизе ккола гьаб Рамазан моцӀ лъугӀиндал, тарахӀалги лъугӀиндал, гӀажаибго масжидал чӀуруго лъула. Нилъ гьечӀого рукӀине гьединан нилъер масжидал чӀуруго хутӀулеллъун, нилъеца хадубехунги нилъер лъикӀаб гӀамал даим гьабулеллъун, инсанасул напс буго жинца жиб ругьун гьабураб жоялда жиб бикьулеблъун. ЛъикӀаб букӀаяб яги квешаб букӀаяб, щибгоцин жиндилъ батӀалъи гьечӀеб. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Нилъ рукӀине нилъеца хадубехунги нилъер гьаб лъикӀаб гӀамал нилъеца хвезе толарелъун. Дун гӀажаибго хӀайранлъана, Дилимский масжидалда кӀиго мухъ цӀун, лъабабилеб мухъалдеги рогьалил какде чи гӀедал, ва масжидалъул азбарги кьабун цӀун, машинабазул цӀун бихьидал, нижеда рекӀеде щвана кӀиго жо. Цо нижер гьалмагъ вукӀана херав чи, ЛъаратӀаса ГӀабдурахӀим абун гӀурму вехьлъуда арав чи. Неца досда абуна: «ГӀабдурахӀимин, гьаб мегӀер гьалахъ кидай берцинаб букӀулеб?» – абун. ГӀемерисезда кколаха тӀулдул, розаби, батӀа-батӀияб цинги гӀурччинлъи абун, дос абуна, мегӀер гьалахъ берцинлъулила гӀиял цӀураб махалъин абун. Масжидги берцинлъула гӀадамазул цӀураб заманалъ. КӀиабилебги нижеда рекӀеде щвана жугьутӀазул цеве вукӀарав бетӀерас абураб рагӀи: «Бусурбаби жодода тӀад бергьулила, рузман къуялъ гӀадинан жал рогьалил какде рахъараб заманаялъин», – абун. Гьеб жакъа къуялъ бусурбабазе къварагӀараб жо гьеб буго, ниж тӀоцере Сириялде щведал, гьеб букӀана 93-й год. Ниж гьенире щвана Рамазан моцӀ бугеб гӀадинасеб заманаялъ. Кьабун цӀун масжид бихьидал дун хӀайранлъана, машаллагь, гьадинищин аб кидаго букӀулеб абун. Рамазан моцӀги лъугӀана, дол гӀадамалги лъугӀана, довго анлъго чиги мажгиталде вачӀулев хутӀана, къасе ругьизегӀан цо расги хӀолун бетӀералда хутӀараб лъабго рас кин букӀулеб сорокго гьедин бегьилищха? Гьединан бегьуларо. Гьелъ жамагӀаталде хьвади гьеб кутакалдасан аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас тӀадчӀей тӀалаб гьабулеб букӀараб жо ккола асхӀабзабасан, сахӀабияв вачӀидал бецав жиндидасан, жинца изну босизе, рукъу чӀун как базе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосие изну кьоларо, какил гьаракь рагӀулищ дудайин абула, рагӀулин абула, рагӀулеб батани мажгиталде вачӀайин абун. Жакъа нилъер чан сагъав чи гьечӀев мажгиталъул мадугьалихъги вукӀулев, амма жамагӀаталдеги вачӀуларев. Ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама цоги абураб ккола хӀадис, цинги жиндир къасд кканила жиндир бакӀалда имамлъун цогиявги тун жив нахъ чӀезе, масжидалде жамагӀаталде рачӀинчӀел гӀадамазул рукъзабазда цӀаял лъезейин абун. Нужеца хал гьабе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама цӀаги лъун бухӀизе къасд гьабурал рукъзабахъ баракат щиб букӀулеб? Жеги абулеб буго, гьезие щолеб букӀараб анани ракьа тӀад гьан бугеб, гьелила хъурщунги масжидалде рачӀинанин абун. Нилъ рукӀине бегьулароха, вацал, жакъа масжидалда ифтаралги руго, гьалги руго, долги руго, рачӀана, гьабуна, добуна, ахиралда цинги лъугӀана Рамазан моцӀ, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам абун, учузаб диналъул чилъун рукӀине бегьуларо. Нужеца хал гьабе, жакъа Дагъистаналда ругел масжидахъ ругел условияби нилъер жакъа цонигиясул рукъове. ГьабсагӀат дун гьаниве нужер жамагӀат бачӀизегӀан щвана, кинабго условия буго нужер гьаниб гӀодокӀизе диваназде гӀутӀун гьечӀищха? Бищунго чӀаго гьабизе лъикӀаб заман рикӀкӀула бакъанида, цинги маркӀачӀуда гьоркьоб заман, маркӀачӀуда боголида гьоркьоб заман, рогьалил как бан бакъ баккизегӀан заман. Аллагьги рехсон, цинги гӀелмуги тӀалаб гьабун, лъайги тӀалаб гьабун, жакъа цо гурусу чанго мутагӀил вуго, дибирасул рес кколеб гьечӀунани, бокьарав цояв кквезеги ккун гӀелму тӀалаб гьабизе, лъай тӀалаб гьабизеги рес буго, жакъа гӀадин гьеб рес бугеб заман нижеда лъазеги лъаларо. 90-й год кколаан гьеб ниж Махачкалалдаса, Буйнакскиялдаса магӀарухъе, цинги ха ниж нахъ руссараб заман, мутагӀиллъуда ругел заман. Русулъ гӀелму малъизе чиги гьечӀого, ниж Хъвартихьунире улаан дарс босизе, нижер районалъул русулъ. Нухги добе, цинги лъелго ине гурого, машинада ине нухги букӀинчӀо, кӀудияб нухги тун хъупасан ун гурого. Вахталда рекӀун ГЭСалде щвезегӀан, ГЭСалдасан 3 километраялъ дове, нахъвуссунги 3 километра ккеларищха, по горным дорогам 20 километра кколеб гӀараб жо буцин, вахталда рекӀун дубехъеги анибехъеги 24 километра малъичӀого. Нижее мугӀалимат абулеб жо букӀана кӀиго мухъ мингьажалъул, ад-дарсу сатрайни, дарс кӀиго мухъ бугила, вал фикру явмайни, кӀиго къуялъ фикру абиги, вал къираату алфайни, 2000 нуха цӀалигинаб. Гъодинан кӀи-кӀи мухъ гури гъос нижее лъуларо, чанго ниж гьединан рилълъунги ана. Дарс камизе течӀого, жакъа бокьухъе рес кьун Аллагьас нилъее. Лъалареб жо цӀехезе телефон кьун, фуланав гӀалимчи, гьав цоясул рес батичӀони дов цоясухъе, дов цояв гьезуна десдуе ватанани гьав цояв гьечӀесухъе, фулана дир ишкал бугьалъул щиб хӀукму букӀулев лъазе къварагӀун, бегьуларищ нилъеца лъай тӀалаб гьабизе? Гьеб жакъа нилъее къварараб жо, нилъеца исламияб дин цо гӀадияб куцалъ гьаби цо иш буго, лъан гьаби цоги иш буго. Лъан гьабуразул хӀакъалъулъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин», щив чи вугониги Аллагьасе бокьун гьев чиясе лъикӀлъи гьабизе, Аллагьас гьесие диналъулъ бичӀчӀи кьулин. Гъоб диналъулъ бичӀчӀи кьураб мехалъ нилъ рукӀула, доб фаризаяб как жамагӀат гьабун балеб цӀикӀкӀун къиматаблъун цогидал суннатаздасаги, мисал, таравихӀа. ТаравихӀазда нилъ рачӀула фаризаяб какде гӀадинан, амма фаризаяб какил ургъел букӀуларо Рамазан моцӀ лъугӀидал. ХӀакъикъаталда, жамагӀаталда балеб как, масжидалда фаризаяб как чанго нуха хираб лъидал бугеб. Щеха нилъеца гъодинабго суннаталъе кьулелдасаги цӀикӀкӀун кӀвар кьолареб Рамазан моцӀ лъугӀидал фаризаял каказеги, Аллагьасда цебе гьаб цӀикӀкӀун хириябги букӀун бугеб хӀалалъ, хасго бугули рогьалил какде вачӀичӀев чиясулъ мунафикъасул гӀаламат бугин аварагасги абун букӀун бугеб хӀалалъ, масжидалде хьвадулев чи нужеда вихьанани, фашгьаду лагьу бил иман, нужеца иманалдалъун эсие нугӀлъи гьабейилан аварагасул хӀадисги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул букӀун бугеб хӀалалъ, ва жиб-жиб гали тӀамущинахъе машгиталде вачӀулаго мунагь гъосул Аллагь чурулинги хӀадис букӀун бугеб хӀалалъ, кӀиго жамагӀаталда гьуркьуб ккараб жо Аллагь чурулинги букӀун бугеб хӀалалъ, гъощинаб жо щеха нилъеца тулебцинги Рамазан моцӀ лъугӀидал битӀун букӀинищ гьеб? ХӀакъикъаталда гьеб ккола тасагьуллъи, биччаби-хъанти гьаби, жакъа къуялъ нилъ къуйдаса къуйде жинде ругьунлъулел руго. Цоги Лайлатул Къадр, гьаб 10 къуялда жанив Лайлатул Къадруялъул сордохъ, къимматаб сордо, амма Аллагьас бахчун бугеб кида абун лъазеги тун гьечӀеб ще, нилъеца рукь гуризе букӀизе, цӀакъ бахъизе букӀизе. Амма цо-цоязда ккола масжидалда жанивги чӀун Лайлатул Къадр бихьизе бугебин гъосдайилан. Масжидалда жанив чӀеялдаса цӀикӀкӀараб кӀвар гъос кьезе ккола, жинца тӀалаб гьабун эбел-эмен разилъи. Эбел-эменги разилъичӀого суждаялда гьанив 10 къуялъ гъочӀун ругони, дегӀен-дегӀен чӀаниги гъосда Лайлатул Къадр бихьулищ? Бихьун эсие элъги щиб пайда гьабилеб? Аллагьас Къуръаналда жиндие гӀибадат гьабиялда цадахъ, ай, эбел-инсул адабги рехсун бугеб мехалъ, Къуръаналда жаниб эбел-инсул адабги тун гъов вас вугев заманаялдаса нахъе. Гьединанго тӀалаб гьабизе ккеларищ гъос жиндир вац разилъи, яц разилъи тӀалаб гьабизе ккеларищ гъос? Нижеего сунцерекъа цояс бицунеб буго, дидани гьеб гӀурмуялъ ккезего ккеларо рекӀеде, Кизилюрталда жив щванила дом престарелых абулеб бакӀалде. 70 вахарав чи вугоанила гьенив эмен, цинги лъималаз гъуве кьуравха, щуго яс йигоанила гьесулха чӀаго, щуго ясалъул, неужели гӀурусаз абухъе бегьулареб, цогӀаги ясалъ эмен аскӀов вачун хьихьизе бегьуларищ, вацал? Гьанже Кизилюрталда гъоб буго, Дербенталда гъоб буго, Новый Казанищиялда гъоб буго, Махачкалалда гъоб буго, гьанже цо гӀурусабалъ хутӀун буха нилъер дом престарелыхал рукӀизе. Гьеб жо ругьу бечӀищ гьеб жо? Кин кӀулев чиясда эбел-эмен кагӀан гьадинго хвел гӀамал бугел рукӀизе теха, кин кӀулеб эбел-эмен гьединаб букьухъе рехун тезе? Нилъер умумул мискинал рукӀана, амма дозул замане дом престарелых абун жо букӀичӀо, тарихалъе Дагъистаналъул букӀичӀо. Кидаха бугеб? Нилъер дов джипалги рахъараб маха, мерседесалги рахъараб маха, велабиги рахъараб маха, цоги-цогидаги бахъараб маха, кафе-рестораналги рахъараб маха, торталги рахъараб маха, гъолъ магӀна кьулеб буха. Цинги нилъее Аллагь дуниял кьуниги иман кьун гьечӀин абураб магӀна. Амма нилъер умумузе дуниял гьечӀониги Аллагьас дозие иман кьун букӀана, гьелъ доз гӀемер жо нухда бачана, нилъееги гьев къварагӀун жакъасеб къуялъ нилъеца нухда бачиз. Иманалдалъун гурони гьаб дуниял нухда бачуларо. Гьединго гӀагарлъиялда гьоркьоб бухьенаби, кӀиго диналъул вац барщун вуго. Ила явми къиямасеб къо щвезегӀанищ кӀиго чи барщун вукӀизе кколев? Цо жоялъул ахир букӀуларила, цо жоялъул ахирха. Рамазан моцӀ щвана, баракатал рещтӀана, нилъеца абухъе, рекъезе ккеларищха? Цинги чи чӀварав вукӀа, букьарав вукӀа, букьарав вукӀа, гьоркьоб букьараб жо ккезе рес буго, цо цӀакъго-цӀакъ инжитаб, хӀакъираб, цо ругьуб ничаб жо гьабураб махалъни хутӀун, цогидаб махалъ дунявияб иш сабаблъун цуяв гӀаги къун беризе ккеларищ? Ккеларищ цуяв гӀаги къун беризе? Цуяв гӀагиха, анив къварав Аллагь дува бергьизавулаха, анивги Аллагьас гъов бергьизавула цоги рахъалдасан Аллагьас гъосда баракалъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго мискинчиясда квер чӀваялдалъун, гьединанго ятимасул ургъел гьабиялдалъун, унтарасе кумек гьабиялдалъун. ЦохӀо Рамазан моцӀалъ гьабун гуроха, хутӀараб махалъги дол нилъер вацал руго долха, дол нилъер яцал руго долха. Лъалеб бугонани, цо чи ресалда гьечӀого вукӀи, ниж гӀисинаб маха чӀехӀиязда гъоб лъала, жакъа гьаб гӀумачӀулеб молодёжалда лъачӀониги, тухумалда жанив мискин чи вугони, кинабго тухум бакӀарун гьев чиясе мина бала. Мина бала. ГӀажаибго гьуинлъи, вацлъи букӀана гӀадамазда гьоркьоб. Жакъа КамАЗалдаса лъабго-ункъо харалъул къадалъув бахъизе кканани, щибилего участкалдаги ахӀун, кӀиго таджикав яги кӀиго узбекав яги кӀиго вьетнамцав ахӀизе кколев гурищха? Гьединан бегьулароха, вацал. Жакъа гьав гьасе хӀажалъичӀони, цо къуялъ хӀажалъула. Коммунистазул заманиялъ рукӀарал мискинзабазул лъимал жакъа олигархал руго, доб махалъ рукӀарал дол хӀакимзабазул лъимал жакъа чангиял хӀалтӀухъабилъун руго, гьаб дуниял гьадин хисардулеб жо къасе ругьизегӀан. Лъида ккелеб гьаб дуниял гӀалам гьар-гьардизабурав Чингисханил монголал жакъа дуниялалъул рукъов гӀадамас рикӀкӀунареб даражаялда рукӀинин, я технологиялъул рахъа церетӀечӀо, я сундуго рахъа церетӀечӀо. Гьедин хисулеб жо букӀула гьаб дуниял. Гьелъ умумуз абула, мегӀер мегӀералде хӀажалъичӀониги, чи чиясде хӀажалъулин абун гӀадада абулеб жо гуро гьеб. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго Аллагь разилъи тӀалаб гьабиялъулъги, гьелъулъги балагьизе ккола Лайлатул Къадиралъул сордо. ЦохӀо мажгиталда жанивги чӀун, цинги гъов тӀубаларо, эбел-эменги разилъун гьечӀони, хъизан-лъималги халкъ-устасан рази гьечӀунани, ракъуца хвезарун гъолги. Нижехъе прямой эфиралда цоялъ хъван бачӀана суал, нижеца Дилимскиялда дарс кьолаго, жиндир руссила дуванив кванадуйла гъовха. Рокъов вачӀараб махалъ, нуца щиб квараб, щиб абураб цӀехезеги цӀехоларила гъос, нужер щиб буги ккунеб буги цӀехоларила, жодоца жо абидал асхӀабзабазулги бицунила жодое, асхӀабзабазул руччабаз баччарабщинаб захӀмалъи къварилъиялъулги, гъосда жиндавги лъазе ккеларищила асхӀабзаби гъов гӀадин рукӀичӀелъ, гьаниб кванан, дова кванан, гъова кванан, хъизан-лъималазул миллат гьабизе кколеблъиги. Лъазе ккеларищха, вацал? Гъобги лъазе ккола. Гьелъ рокъовго инсуда лъазе ккола хъизан-лъималазулги жаваб кьезе, гъозулги ургъел букӀине ккола, щайин абунани, гьаниб ургъел гьабичӀунани, къиямасеб къоялъ гӀемер жоялъул ургъел гьабизе тӀамула гъов Аллагьас. Жал-жалаз гъосухъа хӀакъ босизеги буго, тезеги толаро гъох. Лъималазулги миллат букӀизе ккола, хъизаналъулги миллат букӀине ккола, ракъунищ гъолуго, кьечӀунищ гъоло, щиб гъозие гӀолареб жо, гӀурхъуб лъавунги гьабуге гъозе гъол гьанкьулеб куцалъ рукӀине. Мунагьал чурав ГӀабдулгъафури МухӀаммадие суал кьуна гӀадатаздасан. Дос абуна гьел гӀадатал ругила бугулъиялъ гьабулеб жо. Нилъеда бихьула нилъер умумузул заманиялъ гӀадат абулеб жо букӀинчӀо. Нужеца халабе, чи хвараб бакӀалда щибго гӀадат букӀинчӀо, цохӀо чи вукъи гурони, ще, рикьизе бахъухъалги рукӀинчӀо доб мехалъ, мухъ-мухъалги рукӀинчӀо доб заманиялъ, торталги рукӀинчӀо доб заманиялъ, мискинаб заман букӀана. Ва гьединго васасе чӀужу ячулаго банкетный залалги рукӀинчӀо, лимузиналги рукӀинчӀо, щивги вукӀинчӀо, йитӀулан дой, ретӀун хъахӀаб ретӀелги дида лъалеб заманиялъ, гьурмадаса гӀебеде паранжаги бан йихьичӀого, фата-мата йохъ доб заманиялъ букӀинчӀо. Ниж балагьулев интернеталда жанибе Дагъистаналдаха, бахӀаралъул гурде камалеб бугищилан. Бащдаб гӀицӀаб гурде буго 300 азаралда хадуб гъурущила, 400 азарго гъурущила цо кӀиго-къоялъ ретӀулеб гурде. Гьадин нилъер улбуз ретӀараб, дун гьитӀинав чи вугеб мехалъ чанги бихьула, миллион нухалъ берцинал рукӀана жакъа гъура ругел 300 азарго гъурщи ругел гурдабасег. Нужедаги чангиязда гьеб бихьараб. Щеха нилъеца гьаб бамачулеб, щай бугеблъидалха, Иваница хӀал хьезегӀан чӀезабураб муму нилъее, руччабазеги бихьиназеги. Нилъги лъугьун цинги кӀалцӀуда хьихьараб бихьин хӀамул гӀадинан, гъалдиги рагьун биччараб мадув цуяс абухъе кӀиябго гӀинги бурхун, рачӀги бурхун, гьуралги риччалулаго кьурулъ гӀадубе кӀанцӀунулелъ. Гьедин яшав букӀулароха, вацал. Цинги гӀемерисев инсан, инсаният къуси буго, дунияла чи мехтизавураб мехалъ букӀулеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалев: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى». Инсан къусуйла жинда живго бечедго вихьараб мехалъ, бечедго вихьараб мехалъ. Цинги, гьелъ бечелъиги Аллагьас нилъехъе кьураб аманат бугоха, дун бетӀергьанаб жо дихъ щибго гьечӀо, бер дун бетӀергьанаб гьечӀо, гӀундул дун бетӀергьанаб гьечӀо, кӀалмал дун бетӀергьанаб гьечӀо, дун бетӀергьанаб жо гьабсагӀат дихъ щибго гьечӀо. Кинабго цинги гьелъул бетӀергьан Халикъ Аллагь вуго. Аллагьас дихъе кьураб аманат буго, лъай букӀа, берал букӀа, гӀакълу букӀа, цинги кибе дица гъо хвезабулеб абун бихьизабизе, лъикӀаб рахъалде хвезабунани, дие Аллагь разилъиги букӀине, квешаб рахъалде хвезабуни, дие гӀакъуба-гӀазабги букӀине. Жакъа интернеталда жаниб нужехъеги щун батила, гъо цо ролик буго хьвадулеб, цо хубалалъун букӀа хӀехӀуралъул. Дуца щибилан гьалабе, дун вугилан дун гьела, гьел роликал гериччанил гьабулев чи вугин гьанжего гьанже исламалде вачӀарав чи суннат гьабунаде гьабичӀодайин ватизе бевлъухъ. Бусурбанчиясе гьеб къварагӀулеб жо щиб бугеб? Къуръаналда жаниб бугури, лъикӀаб гӀамал гьабурарасе алжанги алжаналъул нигӀматалги хӀурулгӀинзабиги рукӀула, квешаб гӀамал гьабурасе закъумги гӀазабги букӀула абун. Обязательно гьаркьал ахӀдезе кколеве? Кколевила? Кидавцин кколаро. Ва иман гьечӀунани кагӀан гьаркьал ругониги азарго батӀияб гъос гъол нухдаги тӀамула, гъовго мага вукӀула гъов, МухӀаммад гъосул кидаго лъугьулар, кидавцин лъугьулар. Гьелъ кӀванан, нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккола дин бичӀчӀиялдаги, диналда нахърилълъиналдаги нилъее хвасарлъи къварагӀани. Нилъее хвасарлъи къварагӀ. Амма динги кквезе бегьуларо гӀадатлъун. ГӀарабал гьелъ нахъе ккана. ГӀарабалха. Сириялда гӀадат букӀана, гӀадамаз как балареб, амма гӀадат хӀисабала жодоца кӀалал кколеб. ГӀадат хӀисабалаха. ГӀицӀго хьвадулеб, сункал жанлъун вукӀулеб кверлъи, машгиталде жаниге чӀун къалеб гъоб какги бал кӀут-кӀут-кӀут-кӀутӀилеган хутӀа бусун бахъун довги ине, гӀадат хӀисабала. Амма гӀибадат, гӀубудият, лагълъилъун гъоб букӀараб анани, дой гӀадамалда лъалароанищ машгиталда жанибги Аллагьасда жий йихьулелъи, къватӀиги жий Аллагьасда йихьулелъи, бахчараб бакӀалдаги жий Аллагьасда йихьулелъи, Аллагьасукьа хӀинкъилароанищ? Бищунго жакъаги хӀинкъулеб жо буго нилъер гьаб дин, Советский Союз биххаралдаса хадубехун гӀадаталде свериялда, гӀубудият лагълъи гьабиялдасаги бахъун. Цинги гъолъ нилъее кьезе жо букӀуларо. кье жо букӀулар. Цинги гӀубудият, лагълъи, гьеб ккула тӀагӀам. Гъоб вкус гьечӀунани жоялда жаниб, гъолъул лаззатги букӀуларо. Цо майский багӀли абун багӀли букӀула нижелъул батӀуцее бащулеб, ракьулгӀан тӀагӀам гьечӀебха, ракьулгӀан тӀагӀам гьечӀеб. Ахбазан букӀула тӀуцее бащулеб, сурат гурунани, ракьулгӀан тӀагӀам гьечӀеб. ЦохӀо квен абун, квана абун цӀар гурунани, щибго я черхалъе, я щибго цинги гьуинлъи-муинлъи жиндилъ букӀулар. Гьелъ нилъер гӀибадатги, нилъер динги гъодин сверизе бегьуларо, нилъер гӀибадат букӀине ккола тӀагӀамги бугеб, асарги бугеб, Аллагьасе гӀологи бугеб, бокьунги гьабулеб, цинги гьелъие гӀоло хвезеги хӀадурал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, халалъун гӀайибги гьабуге, цинги хӀаракат бахъе нужеца хасго Рамазан моцӀ лъугӀун хадуги гьадин хьвадизе. Нужер жамагӀат дида изегӀан бакӀа бахарараб жамагӀат бихьула. Щайин абунани, мажгиталъухъ балагьун лъала дида дибирги, жамагӀатгиха. Сверухъ вугев рацӀцӀа-ракалъиги, жанив вачӀараб мехалъ вугев рацӀцӀа-ракалъиги, долда релълъараб букӀула доб жамагӀатгиха. Пока гьабсагӀат нужее дир рахъалдасан къимат квешаб гьечӀо, амма къимат гъоб щуй кӀалагъоркье буссун сверизабунани кӀиллъулеб гӀадат бугулеб гъолъухъ. Гъоб щуй кӀалагъоркье буссичӀогеха нуж, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.